namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst. Channel, yeah, of course, I'm Hleta Caroline, Dr. Thomas Chauke. Va ri karhi va hi update hi voxe ku ni teka hina hi ximatsi number 37, and then from there ta hi khihetela hi kokwana Africa man. Mi nga humelela hi accident, then of course bifi hi nge sali ta tlhe continue ya mahlweni vele. Yeah, so previous mi nga ma hleketa hi fike hi endla a video la as master team a ni ri karhi ni doubt ku ximatsi xa ha ta huma la sani ma nyingete 10% chance yo xi nga huma. However ka siku of course ra ti 22 ta December ni fike ni nghena ka page ra vona, i page ra vona guys, let's leave it like that because ku update swi swa vo straight leswi swa tikomba ku munhu wa ku i close ngopfu na vona. Yeah, so hi fike hi vona of course va fika va endla a video, so hi vike ni video hi twa ku va ri yini vele va fika va tsala kona va ku ximatsa number 37 update. Okay, va mama, va papa, va buti, va sesi, va kokwani na mlosa i dokodela Thomas Chauke loyi a taka eka n'wina hi ku titsongahata lokukulu. Ni mi tshembisile ximatsatsa na swi tiva, kambe ximatsatsa ntirho lowu ni nga wu tirha eka xona lowukulu wu ni nyamisile hikuva xi tsandzekile ku huma ximatsatsa. Se vaseketeri hinkwenu hi ku titsongahata ka mina eka n'wina ni ri a ni mi tshikangi, a ni tshikangi na ha ya emahlweni na vuyimbeleri bya n'wina. Ximatsatsa xa n'wina number 37 mi ta xi kuma early next year. Ni mi navelela ku mi dya makhisimusi layo saseka swinene mi karhi mi tiva leswaku ni ta mi sula mihloti earlier next year. Inkomo. As overhead, mi ku ri na ntiyiso swi zangi swi ni surprise kahle a ni lo yimela update leyi mina ku ri na ntiyiso because a swi nga ha mekisa siku xi nga ha huma ximatsatsa guys, a ka ha xava ti-CD sweswi online va nga ta xavisa nchumu se a ku ri leti ngopfu manjhe na vona mhaka leyiwa. So hi sweswo early next year ti-fans ta Dr. Thomas Chauke mi ta mi kha mi hi kuma album early na yona early phela ya hluphanyana ma-judgment leya yona, so hi ngo vula kwala ku March, April, May, June ya hi nga yi hlaya as early yaleyo. Mara loko ze yini sa 6 months a ka ha ri early, so hi ta hi kha hi vona swona ku swi ta kha swi fambisa ku yini hi leswo and then of course hi kha hi veka timhaka ta kokwana Africa. Hey, yeah, a hi update manje okay, kokwana Africa se yi vuyini ka ngove, yi endleni na live video kha yi kombisa ku se yi vuyini, se yi fikini ka ngove ne. So loko yi vuyini vele yi kha endla ti-rounds and stuff like that, mara yi humelela hi mhangu vele. Ni hlamuleni n'wina. Movha ya yona hi leyo forth. The crazy part ku kha ku tlanga risimu ra Hosingo Mr Post ka background loko mina okay. So bense yona hi leyi. Dlaweriwa yini n'wana pala? Kha ku tlanga ri nyamanyama, so movha ya yona hi leyi. Kuma accident ko mi nge swi voni vele. Mara ni fonele Mercedes yi le ku teni. I video yo ka yi nga vonakali but a swi vona ku ri na ri ka video nyana laha ku tikomba ku nghene hansi na laha this section ya laha na le ka left fender laha na le tlhelo ka thayere we can see ku ri this section na laha hansi laha na vona mhaka leyi laha hansi hala swa tikomba ku nghene hansi na ku swi tikomba na ku nga va ku ri a side strap a ku nga ri head on because naswona na loko a ku ri head on leyo ta hi le tlhelo nyana ku vhelo leri swona ku biha hala ka vhelo hala na side ra hala ka left wa movha as you can see kwala naswona ku this section here and stuff like that ikona ri nga affecteka na hala ka rivanti swa tikomba nyana kwalani and stuff like that ma vona mhaka leyiwa. So mara yi njhani kokwana Africa sweswi yi nga humeleli accident yo ta yi komba ya ha ri right
Mara okay, donc swi komba yi nga vavisekanga swi komba ku ri those type of accidents swi vitana ku minor accidents hambi movha wa a vavisekini very you know ti komba ya ha ri right na mhaka leyi yeah so before hi ta ka leyi mhaka yo swi la se hi update hi mhaka leyi ya beef loko se hi fike njhani na laha because na kokwala ku ve na beef a na ha lava hi sungula hi clarify mhaka leyi accident hinkwayo ya ha ri right kokwana Afrika kwalaha okay a hi ngeneni ka beef a ya ha continue hi mhaka yo yi loko n'wi laveni Mr Post a yi loko n'wi kumeni helo so of course a yi update ku yi le kwini of course i swilo leswi nga humelela ti 21 ta December hinkwaswo leswi hi nga ku swi updateni la very accident a no vhela ni hla first then hala is during the day before swa the accident and stuff like that okay as you can see hi le ntirho wa hosi ngopfu Mr Post la a ndla swa timovha swa yena la hi pfariweni workshop hi lewa pfariweni workshop a ni n'wi kumi loyi a ntukulu hi leswi a swingolongondlwana swa yena hi pfariweni workshop hi lewa se ni fikile mahlasela xifikile na le jarateni a ni n'wi kumi tihomu leti a nge teyi na tona hi leti takasiweya hi leti a hi ta yena a nga na nchumu mara guys mara i nyimpi ya njhani mara guys kokwana Afrika hina ku hi byela ku va lula hi ku ri a za a yela na le ntirhweni straight i ri loko n'wi lavalaveni all over hi lo n'wi kumeni hayi hi letiwa a ni yena i ri na tihomu hi leti ni le ku n'wi laveni ni yini hinkwako hi leswiwa swingolongondlwana swa yena se michini hi luwa Mercedes liya ni yimini laniwa ni le ku n'wi laveni a ni n'wi kumi ni nga n'wi kuma kwini mara yi ri na le jarateni ra yena of course a yi yini but na doubt because a ku ri ku yeveliweni ka homu ku yevela homu swi teka nkarhi wo leha ngopfu loko ri mpela a yini leyi nge yi n'wi kumini mos na live video yi nge yi endlini yi ri kwaleyi a hi na kun'wana kokwana Afrika ya hi bayisisa kun'wana a kha ku yeveliwa homu nge yi n'wi kumini leyi ku ri la ntiyiso o yi to yi n'wi kumini loko yi ka na video futhi a yi ta yi endlini na kokwale yi kombisa ku a nga kona hi leswi ni n'wi ka live ku kombisa ku fana sweswi yi nga ha ntirhweni a nga ri kona live fika endla live swa ku na ku tirhisiwa timing ka kokwana Afrika okay hi letiwa tihomu leti a hi ta yena ma fambi mi confuse-iwa hi mfana ntukulu wa mina luya a hi tihomu ta yena leti hi liwa ti le ku vuyeni so a yi na boto wa yona laha ni ngo vheta ni skipa because content leyi ta connecta loko khe hi ya mahlweni vhele that's his brother yeah so I've been listening to the video swa kokwana Afrika yo yima yi ri yoxe hambi boto wa kona na valava a yi na voho kwala vatukulu va wena a va yimi na yona tona boto wa kokwana Afrika ku va te yini ka this section mfana loyi bari wa tlha tirhamba yena n'wana mhanga humesi patwini yone as I've heard so sweswo so boto kokwana Afrika a nga za yima na swo kokwana Afrika yo yima yi ri yoxe kahle ka this battle kahle so na hosi ngopfu Mr Boss loko a lava ku beef a fika beef kokwana Afrika ntseni because swi komba na ku le ka rabava leyi a va yimi na yona kokwana Afrika yo yima yi ri yoxe nyimpi leyi yi lwa yi ri yoxe swi vheta swi tikomba ku swi komba na ku it's between yona na hosi ngopfu Mr Post nyimpi ya kona kahle le mahlweni hi ta va ri ka event ya misava event ya njhani ya misava yo tlhe tirhamba ni nga endla ntlangu ni tlhe tirhamba hi komba wo hi stupid a wu dyondzanga hi ta va hi ri le ka hi ta va hi ri le ka London hi va se n'wina ni nge hi mi heleketa hi mosaka hi petrona ni ma ni mi byela ni a ni nge hi endli sweswo hi lewa movha wa hi lewa ni nge hi endli sweswo hayi kha ku heleketana of course na mzayo kwala teka astakule na ni movha kwalano so hikuva kha support hosi ngopfu Mr Post a nge hi pfuniwi ni ku mina kahle yo yima yi ri yoxe kokwana Afrika hambi va malume wa yona a va le ku yimeni na yona vona this section na malume la hina va malume va street
Malume va proper. Xewetani vanhu lava mbona le ka live. Ya ku beka xitempe le ka post. Le ka post. John, kosi wa mi ta so. Timoni phela ngibona. Ixitepa xa yini? La ku practice na 23. 23. Wa mi mena swisakhale. Mi nga tsutsumi mali. a swi la yi tiyisela kokwana Afrika loko yi ri serious nyimpi leyi because swi komba yima yi ri one ku hava un'wana a yimaku na yona yi ri one swa ku hi yona yo ka a ri kumbe yo ka yi ri yoxe yo ka yi nga chavi ku Mr Boss a ni ti ku ni teka I don't know swi komba na ku yima yi ri yoxe ka this war video yi fambise kahle hi ngo vheta hi famba hi ya ka the last video la yi nga humele accident because sa yi kwatini laha yi kwate strong after that accident yi vhete yi destroy hosi ngo Mr Post hi xiyimo xin'wana xa le henhla ngopfu Na n'wana mhani laniwani. Hello walowa mfowethu. Se la ku dlawa, I dlaweriwa yini? I endle yini? the se context la yi twisa kwana of course yi vula buti wa wena mi hi voni ku hi lava va mbale xikipa xa red so yi suka kusuka blind ka this video Sukela ku vanhu lava nga na mina I va fonela I va chaviseta hi ti-call. U ni ya ri vonini ta ni vona kahle. A ni chuhangi mzali. Ni kona mina. I nga fambi mani vona musi. Se na vonaka. He mzali. Sukela vanhu lava ni fambaka na vona. Endlini leswi nga swi endla Mercedes ya ha ri right la. as you ever heard so context a yi twi swo loko hosi ngo Mr Post I va a kha a fonela vanhu lava va na kokwana Afrika hikwana hi swona a yi endle ti-live videos and vanhu lava yena vola hi va voneni so swo loko hosi ngo Mr Post va fonerini vanhu lava a va byeli swa nga va byela unfortunately a hi swi tivi va byele ku yini sweswi a nga va chuhisa swona kumbe a nga va a lovola ku maybe hikuva associate na kokwana Afrika va nga havi na vuxaka antiki ku nga ku endlekeni and stuff like that and se tanihi sweswi swi twaku na kwala ka video kwana yi le ku pumbeni ka hosi ngo Mr Post vuloyi ku hi yena nga ta ku yi humela hi accident mina ni ku tanihileswi mi swi twa kwalaha okay nge ku endleni le workshop kwala kaya mara sukela mfowethu Chuchu hambana na vutomi bya Chuchu mfowethu wa mina luya se loko a va na mina loko wena I va na mixo mina vulavula hi ku mfowethu wa wena loko wena I ri na temba na vulavula hi manyana ni ku byela loko I lava nyimpi tana ka me straight loko lavini hinkwako a workshop yes a workshop on tin a ni ku kumanga na le jarateni ni tin a ni ku kumanga na ku lava a nyimpi leyi se yi personal ngopfu swo lana hi Mr Boss a va careful yi very very personal and the problem a hi swi tivi kahle kahle I va kha laveriwa yini na mhaka leyiwa like we don't know ku I va kha laveriwa yini like a hi tivi intention ya yona ku I yini a ri se nga fambi I fonela munhu loko ni na munhu hi loyi wa n'wana mhani se hi n'wana mhani tana haleni va ta ku vona va na ku vona haleni I nga endli sweswo ntukulu loko I ri na problem tana laha hi dlana kunene hi leti a ni ku chavi mina ku va hi yele workshop a ni lava wena ni yini se I fela yini n'wana mhani swa twisiseka a ni loko va ya le ka workshop hi swi vonini ku na buti wa kona na vomba xikipa xa red a va ri kona vona and then the other 3 individuals so swo hosi ngo difonini diku a va ndlayini ka workshop wa va driver va nghena ka workshop hikuva a ku driver buti wa kona laha loko hi langutisa va nga va dlayisiwa ngopfu sweswo ku hi vona a va ri ku dirayivheni lero loko ku ri a ku va kha ku driver yona kokwana Afrika I think maybe a swi ta swi antswini a workshop hi yini ende hi ta tshama hi kha hi ya na kwala na ntini kwala hi tshama kona a mutini wa vazawa wa mina hayi wena u na muti wena hikuva tsengoni le ku ku laveni right and left I pfale na workshop le ku ku laveni va ta ku komba ku u tlharihangi wena I nga fambi
fonela vanhu lava ni nga na vona se ho vulavula chaka as a veda a swi twarini I think context se yi twarini a yi va yi kha yi repita swi nga ku swi vuleni kwalano loko ni kuma section ya different hi nga yi vekela but a yi ri ku repita nka swi swa yi kwatisiwe ngopfu hi swona so na hosi ngome Mr Boss i kwatise hikuva va nghenele ka workshop ya yena leyi a nga ri koho va nghena va tlhela va expose leswi va nga expose swa tihomu tani leswi mi nga swi twa kwala and stuff like that hi leswo guys I think hi veke e summary kahle ku hi nga lehisalehisi leswi mhaka swi fika kokwalani ya ni mi updatele everything ni mi ndlele a proper summary hi leswo loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe